Sekretáriu Jerál AJGSI hasoru malu ho Prezidente Repúblika, hodi relata progresu servisu tinan ida nian iha nivel nasionál no internasionál. Sekretáriu Jerál AJGSI, Helder da Costa, kuarta-feira, loron 11 fulan Dezembru tinan 2024, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Iha sorumutu ne'e aprezenta ba Xefe Estadu kona-ba alkansu atividade AJGSI nian ne'ebé mak la'o durante tinan ida, tantu iha nivel nasionál no internasionál. Maske nasaun ki'ik, maibé Timor-Leste sai uma-na'in ba organizasaun AJGSI, nune'e Timor-Leste nia naran komesa boot ona iha nasionál no internasionál. Bom dia ba mídia komunikasaun sosiál, alin sira. Ami husi Kuartél Jerál husi G7+, ohin mai halo vizita de kortezia ho Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, doutór Ramos Horta, atu atualiza kona-ba alkansus atividades G7+ nian durante tinan ida, iha nivel globál, no mós iha nivel nasionál, iha ba Sua Exelénsia Prezidente. Liuliu ami temi katak foin daudauk iha última atividade iha COP29, kona-ba mudansas klimátikas iha Baku, Azerbaijan, grupu G7+ tama iha headline news. Ne'ebé ita bolu atensaun ba mundu internasionál, liuliu ba país doadór sira para hatudu sira-nia kompromisu de ajuda país sira ne'ebé ke atravesa pós-konflitu ho frajilidade iha mundu tomak. Portantu, 20 países ninia chamada de atensaun tama iha headline news iha mundu tomak. Segundu, ami mós informa ba Sua Exelénsia Prezidente kona-ba milestone sira ne'ebé ke alkansa durante tinan ida nia laran, i G7+ oras ne'e rekoñesidu mundialmente. Inklui mós Sua Exelénsia Señór Sekretáriu Jerál ONU nian, Prezidente Xina, ho mós organizasoens internasionais mensiona G7+. Portantu, ba ita timoroan nu'udar país ida ki'ikoan, maibé ita-nia, ita mak sai uma-na'in ba organizasaun G7+, ne'ebé ninia naran agora komesa boot tebes iha mundu internasionál. Portantu, Prezidente apresia tebes ho alkansu signifikativu ne'ebé ke iha, i Prezidente mós kompromete katak tinan oin Prezidente sei partisipa iha reuniaun sira ne'ebé ke G7+ halo em parseria ho entidades internasionais sira seluk, mezmu iha Brazil iha tinan oin, no mós talvés iha Munique ho sira seluk tan. I ami mós informa ba Sua Exelénsia Prezidente kona-ba realizasaun reuniaun ministeriál G7+ nian ne'ebé sei hala'o iha Seul, Koreia do Sul. Iha ne'ebá G7+ sei selebra 15 anos ezisténsia G7+ nian desde 2010 até 2025. Portantu, reuniaun ne'e sei hala'o iha fulan Abríl iha Seul, Repúblika Koreia. Portantu, Prezidente, ha'u hakarak hatete ba ita-boot sira, Prezidente nia espresa ninia apresu no gratidaun, nia mós hanesan mós xefe de Estadu, maibé hanesan mós special envoy, i ami mós ko'alia kona-ba situasaun sira ne'ebé ke, rai sira ne'ebé ke agora atravesa konflitu, hanesan Mosambike, hanesan Guiné-Bissau, hanesan Haiti, Afeganistaun, Yemen, no sira seluk tan. Portantu, ita espresa ita-nia preokupasaun ba rai sira-ne'e, maibé Prezidente mós, nu'udar xefe de Estadu, dezeja katak buat hotu sei bele normaliza iha fulan tinan oin mai. I hodi nune'e ami G7+ kontinua nafatin servisu hamutuk ho governu Timor-Leste, governu sira husi 20 países, atu nune'e ita bele kontinua nafatin promove pás, promove estabilidade ho dezenvolvimentu iha país membru sira. Ida-ne'e mak ami. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.